move slower when they're further away from the sun. Tu yang kamu kena tahu pasal area, pasal dia punya luas. So, bila contohnya sini kita punya matahari lah kan. Okay, sini kita punya matahari. So, bila contohnya satu planet ni, bila dia jauh daripada matahari kita, dia akan bergerak slower. Okay, dia akan bergerak slower bila dia jauh daripada matahari kita. Tapi bila dia dekat dengan matahari kita, contohnya planet ni kan dia berpusing-pusingkan dalam bentuk oval. So bila dia dekat planet kita, maksudnya dia akan bergerak cepat. Okay, dia bergerak cepat. So tu adalah maksudnya area. So kalau kamu tengok sini, area sini adalah besar, luas sini adalah besar, ni luas dia adalah kecil. So bila luas dia besar, dia bergeraklah lambat, slower. Bila luas dia kecil, dia akan bergeraklah faster, dia akan bergerak laju. So, itulah second law adalah the law of areas. Bila dia jauh, maksudnya area dia besar, okay, dia akan bergerak lambat, dia akan bergerak slow. Tapi bila dia dekat dengan matahari, planet tu dekat dengan matahari, then maksudnya dia akan bergerak laju. Okay, dia akan bergerak laju. Sebab area dia kecil, sebab luas dia kecil. Jadi inilah maksud dia. Okay, so tadi macam cikgu cakap, second law ni kita ada bila dia jauh daripada matahari, maksudnya planet tu dia akan bergerak slower dekat situ. Tapi contohnya kalau dia dekat dengan matahari, so dia akan bergerak cepat. Okay, so macam inilah contohnya kita ada matahari dengan bumi, dia jauh kan, so dia akan ambil sini slower. Okay, dia akan ambil slower. Kalau sini dia bergerak, dia akan dekatkan, so dia akan jadi faster. Okay, so macam inilah dalam kita punya video ni, GIF sebenarnya, GIF. Kalau kamu tengok sini, dia lambat. Dia lambat. Tapi bila dia bergerak sini, dia akan jadi laju. Okay, jadi kalau kamu tengok sini, dia akan jadi slow. Kalau sini, dia akan jadi faster. Okay, dia akan jadi slower dekat bahagian A ni, dan dekat bahagian B ni dia akan jadi faster. Okay, jadi kalau kamu tengok video ni lah, kamu boleh nampak sendiri. Dia akan jadi sangat slow bila lalu A, laju bila B, sangat slow A, laju sangat bila B. Jadi itulah maksud cikgu, bila dia jauh daripada matahari, dia akan move slower. Bila dia dekat dengan matahari, dia akan move faster. Okay, so kalau kamu tengok sini, dia besar kan, dia punya luas, dia punya area big, so dia akan jadi slower. Bila ni area dia kecil, okay, luas dia kecil, so dia akan jadi faster. Okay, jadi dekat A ni, dia akan jadi slow, B ni dia akan jadi fast. Okay, so senang cikgu harap kamu faham, okay, second law ni. Tapi seperti biasa, kalau kamu tidak faham, kamu boleh tanya cikgu dalam Telegram, okay. Jadi itu adalah second law, okay, Kepler's second law. And then kita akan tengok pula third law, okay. Kita akan tengok pula third law, Kepler's third law. So apakah third law? So third law adalah periods, okay, periods. Set the relationship between the orbital period of any planet and the semi-major axis of its orbit. The orbital period is the time taken. Okay, ni kamu kena hafal. Orbital period is the time taken for a planet to complete one full orbit. Okay, the semi-major axis is the longest radius of an orbit, beginning from the center of the ellipse through one of the focal point until the perimeter of the ellipse. So, yang ketiga ni kamu kena hafal adalah period. So, period ni adalah dalam arti kata ini kita bercakap tentang dia punya time sebenarnya. Okay, so bila orbital period ni adalah time taken for the planet to complete one full orbit. So bila kita ada soalan, kita tanya apakah orbital period ataupun apakah Kepler's third law. Okay, so kita bercakap tentang period, kita bercakap tentang time. So orbital period, contohnya ni adalah satu orbit. Sini kita punya matahari. Okay,
Sini kita punya matahari. So orbital period ni maksudnya adalah time, okay, time untuk satu planet ni mengelilingi, mengorbit satu matahari. Okay, so itulah maksud dia. Okay, maksudnya time taken untuk dia membuat satu orbit. Okay, time taken ataupun masa untuk dia membuat satu orbit yang lengkap. Sebab itulah nama dia orbital. Kita bercakap tentang orbit. Okay, kita bercakap tentang orbit yang ini. So, satu orbit, berapakah masa dia? Okay, berapakah masa dia? Itulah nama dia orbital period. Period dalam erti kata ini, we are talking about dia punya time. Okay, and then kalau orbital, maksudnya kita bercakap tentang orbit sebenarnya. So, berapakah masa? Berapakah masa yang digunakan untuk planet itu mengorbit satu kali, mengorbit yang penuh? Berapakah masa? So, what is the time taken for a planet? Okay, for a planet to complete one full orbit. Okay, to complete one full orbit. So, berapakah dia punya masa? Jadi, dalam ni, jadi kita ada belajar sebenarnya kalau kamu ada belajar further detail, contohnya kalau kamu ambil macam aliran sains nanti kan, sebenarnya masa yang diambil adalah inilah, masa yang diambil adalah ini, dan dia juga adalah formula macam times square yang kamu kena hafal, tapi untuk tingkat 3 ni tidak perlu. Okay, so ni adalah masa yang sedikit, okay, sebab dia adalah lebih dekat dengan matahari, so dia lebih cepat kan bergerak dekat sini tadi, so dia ambil masa yang sedikit. So ni adalah jauh, okay, dia akan mengelilingi lambat. Okay, dia mengelilingi lambat. Walaupun dia mengelilingi lambat, walaupun dia mengelilingi laju, tapi mereka tetap mengambil masa yang sama. Okay, so itulah nama dia orbital period. Okay, the law of period sebenarnya. Jadi dia adalah masa. Okay, dia adalah masa untuk contohnya satu planet mengorbit matahari. Berapakah masa untuk satu planet fully mengorbit satu matahari? Jadi sini kita punya matahari, kita memang ada satu je lah. Okay, so ini adalah planet. Berapakah masa? Berapakah masa untuk dia lengkap? Okay, lengkap satu putaran lengkap mengorbit bumi, mengelilingi matahari. Jadi kita tengoklah berapakah masa. Okay, orbital period. Berapakah masa untuk satu planet ni mengelilingi matahari? Okay, so itu adalah law of period. Period as in time sebenarnya. Okay, as in time yang digunakan untuk planet mengorbit matahari kita. The time taken for a planet to make a complete orbit around our sun. Okay. Jadi summary tadi kita ada 3 model yang kamu kena hafal lah. Kita ada Ptolemaic model, Copernican model and Kepler's model. So Ptolemaic model ni kita belajar Earth, okay? Bumi yang berada di tengah-tengah. Earth is in the center. Sebab itulah nama dia geocentric. Okay, geo adalah Earth, centric adalah center. So Earth yang berada dekat center, bumi yang berada dekat pusat. Okay, and then bumi tu dikelilingi dengan matahari, sun, moon, planet and star, and then orbits are perfectly circular. So zaman dulu kita ingat dia dalam bentuk bulat, okay, dalam bentuk bulat, tapi salah. Bila kita sudah tahu Kepler's model, barulah kita tahu dia sebenarnya dalam bentuk oval, okay, dalam bentuk ellipse, dalam bentuk oval sebenarnya. Jadi yang kedua, kamu kena tahu kita ada Copernican model. Jadi Copernican model adalah matahari yang di tengah-tengah. Itulah nama dia heliocentric. Helio adalah sun, centric adalah center. So the sun adalah dekat center of the universe. So kita ada Earth, we have other planet, we have other stars, and then they will all orbit the sun. Okay, they will orbit the sun
in the circular motion. So untuk Ptolemaic model, Copernican model, kita ingat semua planet-planet ni mengelilingi sama ada bumi atau mengelilingi matahari dalam circular motion. Okay, dalam circular motion maksudnya dia dalam bentuk bulatan. Dulu kita ingat. Tapi lepas tu tadi kita baru je belajar tentang tiga Kepler's model. Apabila kita tahu sebenarnya dia dalam bentuk oval, dalam bentuk ellipse. Okay. So Kepler's model ni masih juga heliocentric sebab helio adalah sun and centric is the center. So the sun is in the center of the universe and the orbits are elliptical ataupun ellipse lah, dia dalam bentuk oval kita punya orbit. Jadi ni untuk summary pula dalam bahasa Melayu. Tadi kita sudah belajar summary dia. Kita ada mula-mula Aristotle yang mengatakan bumi adalah dalam kita punya pusat alam semesta. Dengan Ptolemy pun dia sokong. Okay, dia sokong. So dia buatlah satu model, Ptolemy model, di mana bumi berada dekat center dan dia dalam circular motion dalam bentuk bulatan. Okay. And then kita ada yang kedua. Mula-mula kita ingat Aristarchus, kita ingat matahari dalam pusat. Okay, dan Nicolaus Copernicus lah yang buat model ni. Okay, dia yang buat model ni, model Copernicus, which is matahari berada di tengah-tengah. Okay, heliocentric. Helio adalah matahari, centric adalah center. So dia heliocentric, matahari dekat tengah, and then dia akan orbit dalam bentuk bulatan. Okay, dalam bentuk bulatan ataupun circular motion. Dan yang terakhir, tadi kita ada belajar Kepler. Kita ada 3 law. Okay, kamu kena hafal. Ada 3 law. Dia ada law of area, dia ada law of orbit, dia ada law of period. Jadi, lepas tu barulah kita tahu sebenarnya bukannya dalam bentuk circular, bukan dalam bentuk bulatan. Tapi sebenarnya orbit adalah dalam bentuk oval, dalam bentuk ellipse, okay? Dalam bentuk ellipse ataupun dalam bentuk oval sebenarnya. So itu adalah bentuk sistem suria kita yang terkini. Okay? Yang terkini sekarang zaman kita guna teori Kepler. Okay? Kita guna teori Kepler, matahari di tengah-tengah dan sebenarnya bumi dan sebenarnya orbit adalah dalam bentuk ellipse, okay? Elliptical, dalam bentuk oval. So, itu adalah summary ataupun video tentang perkembangan sejarah. Bagaimanakah kita akhirnya mendapat kita punya sistem suria di mana matahari berada di tengah-tengah. So, finally we know that we have our solar system, okay? Solar, where our punya sun is in the center. So, kalau kamu ada apa-apa soalan, seperti biasa, kamu boleh tanya cikgu.